Después, ¿qué representa para vos esta fogata? Esta fogata para mí es un signo de alegría, también es un encuentro ancestral alrededor del fuego, donde quemamos todas las miserias, todas las cosas feas que tenemos guardadas durante este año, y hoy es como si empezara todo de nuevo porque las dejamos en el fuego. Así que, y además todo el barrio se encuentra alrededor de este fuego, que para nosotros significa también un poco de vida, encuentro, celebración, alegría, festejo, cultura, todo eso para mí es importante, pero como no es para otros, toma más fuerza y más sentido. ¿Qué pensás de la posición que tomó el gobierno de la ciudad frente a la realización de este evento? Bueno, el gobierno de la ciudad tiene una posición de criminalizar todo tipo de manifestación callejera, sobre todo las que tienen gran arraigo en el sector popular, ¿no? Como nosotros, un barrio de zona sur que nos organizamos, casi autogestionado porque no se recibe subvención del gobierno. Yo opino que está muy mal lo que hace porque aparte no conoce el entramado social y político de este barrio ni de esta comuna y toma decisiones sin estar acá siendo parte de esto, lamentablemente. Opino que está muy mal lo que hace y que recorta nuestros derechos y la democracia también cuando no lo permite. ¿Es la primera vez que tienen inconvenientes con el gobierno de la ciudad? No, no es la primera vez. Ya tuvimos inconvenientes.